Ci mi na wi̱i̱ pa̱a̱mi still Gambela City. Nɔmɔ jɛn lɔc state kä ca dee moc kɛ insecurity ci na dee a nyieeny kä city mi te gaath thi̱n te foreigner thi̱n bi na yiëë. Kɛnɛ tuɔɔk kä Kilili diaal yiëë na kä city thilɛ jɛ. Lät dee bɛr kä te ni kɛn leadership. Lät kɛn kɛ plan kä tekɛ wä pɛth ni kɛ ba Nuääri nɛk. Nɛ i̱ nɛ i̱ tɔ̱ni cikɛ na dee lead kɛ criminal kɛ terrorist. They cannot lead us. Ca na pɔl ca ji̱ ca kɔn pɔl kä Ethiopia. Gambela ca pɔl bɛr. Te ni kɛn leadership. Human animal ca na dee ruac. So mɛ nhiam a ɣöö nɛnɛ bi kɔn a ŋa̱c banɛ lɛt jɔɔt kɔn Nuäär majority yɛn Nuäär diaal lɛt kä Kilili tin la̱a̱t. Nɛmɛ ciɛ bɛ la̱t kä ro̱o̱dun banɛ la̱t kɛɛl kɔn ji̱ social media kɛ White Army kä ground, the Nuer youth kä Gambela Ethiopia. Bikɛ ko̱r tɛr bi nɛ message deliver yɛn bia political bia la̱t. Banɛ ko̱r tɛr kɛ three direction: media, on the ground kä political fight. Go̱o̱r kɔn banɛ Gambela banɛ clean up. Mi guici media bä thilɛ ban mi ruac kɛ ruac kɔnɛ. Luk mi la̱t kɛ bɛr kiɛn bi biɛt cɛ ruac kɛ ɣöö di. Ci kɛn ran ci kɛn ci ŋäc kɛn ɛ mi jiɛɛk mi la̱t kɛ raandiɛn ci kɛn ruac kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ruac kɛ ɣöö nɛ ciekun nɛ kun criticize bi ruac ji̱ kɛ ɣöö ca jɛ näk. Ji̱n ku la wec kä bɛr cɛ dee thil bar kɛl mɛ lat kɛ bɛr kɛn i̱ jiɛk cɛ dee lar. Ɣöö mi wi̱i̱ mi wa ji̱ liŋ ci ruac ba näk ni ji̱. Nɛ i̱ nɛ i̱ tɔ̱ ni ram mi la ni thuɔ̱k. Community mi thil, mi kɛn thil lɛ kɛ different kɛ tɔk. Lat kɛ ni kɛl. Ɣöö ba na näk cäŋ mi jiɛk i̱ a na thi̱n wanɛ kɛ näk. Kä mi wä tuɔɔk la ko̱r ci kɛ na bi joc. Puɔ̱nydɛ terrorist kɛn den dee ruac kɛ na kɛn diaal bakɛ remove. Gambela ɛ Nuer majority kɔn ŋuan ni kɔn mi kɔr ja yakɛ. And then Doctor Abiy bɛ kɔn bɛl ci mɛ cɛ kɔn kam ko̱r a yieth kɛ ro̱o̱dun. Min kuën ala jiök parliament ɛn dee wä go̱o̱r kɛnɛ inɛ nɛ yirek tuɔɔk kä Warda, yirek tuɔɔk kä Kilili kɛnɛ inɛ ku lɛr Kilili kani nɛ lɛr Warda kani. Tin kualɛ pɛy lat yɛn ŋu ɛn ba wä ker gua̱a̱rɛ ɛn bi̱i̱th kɛ ti nyɛ ŋuan. Ba namɔ lat yɛn ɛ Doctor Abiy lat dɛ kä kɛ tekɛ la̱a̱t kɛ ku pɛy kɛ. Lɛr kɛ state kiɛn ɛŋu why they ci kɛn thɔl ɔ nɛnɛ bikɛ nɛ kɛn protect. Ɛn i̱ jiɛn liŋ mi cɛ lat kɛ Amharic. Kuäärɛ ruac i̱di. Mi cɛ jiök kua yiëth kä rut ni thil dee mi luɔ̱ny kɛ bä gaŋ ni building ni dee kuäär ruac i̱di. Mɛ dee ŋot ɛ ka̱n luɔ̱ŋ ɛ ka̱n kɛ bär ka̱n remove ci duŋ Doctor Abiy ba duŋ dan kɔn gaat Nuääri tin ca näk ɛ bär ca nɛy ŋuan ca kɛ näk. Ɛ time kööb bi na wi̱i̱diɛn jay nhial ba really cu ba lat. Gambela ɛ Kilili mi gɔaa but yɛrɛ bɛr bɛr kui̱ kɛ ŋuan kɔn. Nakä ni puɔ̱ny kɔn Nuääri kä teni kɛn leadership kä thil mi lar kɔn. Kun mi yut mi nyun nyun ba tɛr kööb bi na rudit cɛ ŋot no longer an option. Kun ba tɛr kɛ guudɛ ba kɛ remove ba kɛ pal wä gua̱a̱ jɛ wä thin. Go̱o̱r kɛ ni ɣöö ca target ni mɛn kiɛn kɛn gaat go̱o̱r kɛ ni nɛy te the ring leader ki nɛy te din kɛ mɛc. Kɛ ɣöö kɛ terrorist. Bakɛ force kɛ ɣöö bikɛ mɛc kiɛn bi kɛn give up kiɛ bakɛ näk kiɛ bakɛ defeat bi wec dɔ̱diɛn. This is the only way. An a di nyuɔn Gambela nɛy thol luɔt. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal tɛɛr ko̱r. Lɛni ɛ tɛ̈th lɔaac. Ca köp in gɔaa ca tɛɛr kɛ lɔc Nuäär kɛ tetkun kä ciakɛ defeat. Ni diaal yiëëkiɛn lɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ jɛn wɛy cak kɛ wut mi ca ji̱ dap ca ji̱ piɛth dhɔrun la dho̱o̱l mi wi̱i̱ di̱t cieŋ kɛl min bi näk ɛ duŋ wec. Ci duŋ dhɔaarun ɛ gua̱a̱r dap ji̱ thi̱n ɛ muɔ̱ɔ̱r kɛn guur. Ɛ wec Nuäär bi gaŋ bi lɛɛdu. Generation kä Nuäär mi cɛ ben bɛ ko̱r bɛ tɛɛr bi nɛy di li̱w bi li̱w gaŋ ni cieŋ. The next generation kual dap teni run bi kɛn the same thing bi kɛ pɛn thin bi kɛn Nuäär community bi kɛn protect. Ba ru ba thar in ba kɛ nɛk. Thilɛ generation mi dee mi piith ci li̱w. Thilɛ generation mi dee piith ci li̱w. Bi cieŋ a yac dak your own generation. Ci rudun bi mɛk ko bi wä dɔŋkä bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ li̱w kɛ wä bikɛ cieŋ bi kɛn protect. A jɛn wɛy cieŋ a Nuääri generation to generation. Guɔ̱ŋ ci yiëth kɛ bär, Rɛl Ŋuɛn ci yiëth kɛ bär, Li̱th Diaŋ ci yiëth kɛ bär, Jagan ci yiëth kɛ bär, Li̱th Gɛn ci yiëth kɛ bär. Do̱r diaal ti ji̱ ŋuan uncountable, Nuäär do̱r cikɛ yiëth kɛ bär. Kä thilɛ kɛ mi ci kɛn mi dee kuäthkɛ. Mi tëë mi dee kuäth ni generation by generation ɛn kɔn i̱ tini. Generation of politic. Generation of education. Ba kuäth ni kɔn ku ci kɔn political tuk kɛ nyuɛn min kual thuk kɔn. Generation Nuɛr kɛ liw mi la liŋ nɛ ŋak yɛ tur wal, la liŋ ŋak yɛ tur wal ni dial tekɛ ciöt. Cikɛ ciöt ba. Ci ran ko̱r ter gaŋ a Nuɛri. Ca jɛ moc kɛ buɔɔt, ca jɛ bar kiɛ ca ciöt tol kiɛ ca waŋdɛ mut. Lɛn in Nuɛr community kä jɛ lɛn rɔɔdɛ kɛ. Mɛ tekɛ kɛ kɛ hero ni te dee an moc kɛ muc. Ci kɛn ci ŋäc kɛn a gaŋ. Jɛn the same thing mi ci tuɔɔk kä generation dan ɛ wɛɛlan kɔn ni tëk mi ci tuɔɔk kä kɔn ɛ duŋdan. We are responsible ti thin nani jɛn the same thing. Right nɛ kä social media jɛn we are doing the fight. Mi ŋäc nɛ bi nɛ expose. Mi ca bi expose nɛ tek system. Nɛ mɛ generation dan dee kɔr ja yak nɛ ti kɔn ka pɛy ti bia Nuɛr. Nɛ ti kɔn ka pɛy ti bia Nuɛr dee kɛn kɔn yak. Ca kɔn dee yak. Ci kɔr ja yak kɛ kööl lɛ kɔn duɔl guic ɛ thɛy thɛy nɛ cie mi näk na. Bi na kulo miɛr yɛn i̱ ŋuan cikɛ li̱w. Alemitu Umot Mukula, the so-called president of Gambela. Until now ni mɛ tuɔk ɛ kuäär ti kɔn kɛ nɛy di li̱w right now. Ti kɔn over 100, I think over 200 cikɛ li̱w. Nɛy di nak ɛ ko̱r ti thin ɛ kɛ ku continue li̱w kɛ nɛy di a luc official ti kɔn. Intellectual te ci ca gɔ̱a̱r ɛ bɛ ca bi näk ni kɛ. Bank manager nɛy diaal official ti police ni kɔn. Ci bɛr kɛ luc. Nɛ yi nɛ tɔn ca ka nak baŋ ci baŋ ka nɛk. Kɛ nɛ la gaŋ kɛ ci kɛn dee bi lɛt guam thil security. Ci raan dee mɛ jal guam thil security. Ku ca bi nyɔk kɛ jek. Ba la lim ni gat duel gɔ̱ tɔ bi ɣal gɔ̱a̱r bɛ gua̱a̱ bɛ lɛ naŋ ku ba gua̱a̱r dee ba fulfill. Ram mi te education kä ram mi dɔ̱ŋ ti lɛt la ja protect. Cieŋ kɔn kɛ bɛr ŋäc kɔn ciaŋdiɛn. Nɛ kɔn dee kɛ target ti kua̱r yalɛ kɛ bɛr tin criminal tin lät kɛ kɛ kɛɛl. Ɣöö na ŋak, na gɛ ŋak. Na gɛ ŋak. Lät dee kɛn ko kɛ terrorist. Nɛ mɔ a ku guut cɛ dee bi loc. Bi nɛ kɔn tin official ti lät kä Kilil. And then cikɛ dee mɛ lät guam thil security. Kä cik bi jal kɛ piny guam thil strong security ko bɛ kɛ protect nhial nhiam kɛnɛ jɔk. Raan mi intellectual mi tëë duel mi tëë gual la ja gaŋ kɛ. Lɛ di kɛ bɛŋ lɛ di ni yin intellectual ba yi gaŋ. Bɛ dhil ti security yin nɛ di ku la lɔ mɛ kɛ ti lɛt kä parliament kä Gambela. Ŋäc yɛn ɔ bia ti security. Mi guam guic kɛ te in danger, te bi la na te in danger. Ba rep kɛ security puɔth. Ba ŋuɛn Nuɛr te kɛ mac bikɛ jal bikɛn gua̱a̱th bikɛn guic ki bikɛ jal nhial kɛn nhiam kɛn piny. Gaŋ anaath kɛ tet te jɛn kul guic kɛn nɛ kiɛn ci kɔn kɛ jek ko gaŋ kɛ ro̱diɛn. Ko ŋäc kɛn mɛ lät kɛn. Gaŋ na ro̱ tet. Alan nen tekä parliament ko bikɛ rɔ protect ci bikɛn gaŋ na ro̱diɛn bikɛ kɛn gaŋ mɛn la diaal ni lät kɛ downtown. Mɛn ni lat kɛ business bakɛ gaŋ ko kua community kua safe ci baŋ a bo näk. The same thing to public ba protect. We are the majority. Nɛy ti ci bɛr kɛ näk. Mi ti kɔn nɛy ti gaŋ naath cikɛ dee li̱w. Gaŋ naath kɛ tet mi ti kɔn Western world kɔn nɛy ti kɛ West gaŋ naath, gaŋ naath kɛ tet. Mi thilɛ police cɛ dee gɔaa ram kɛl ci dee wä lɛ dee yi näk. Mi wi̱i̱ lät kä dee näk mi jiɛn gua̱l adu. Ko kɔr yɔm diɛn ŋi̱i̱c kɛ wild animal. Ŋuɔ̱t diɛn ca lɛl a bɛc kɛ jɛn kuk la gaŋ. Gaŋ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n human being. Bi rɛny cɛ wä kɛɛl. Mi dual kɛ naath ɛ ŋuɔ̱t. Tha̱a̱ŋ community ci naath thilɛ ŋuɔ̱t mi kua believe white people mi wi̱i̱ mi dual mi cikɛ dual cikɛ kɔc. Ŋuɔ̱t te wi̱i̱diɛn bɛc jɛ ci raan nɛ kia yi pɛl. Ji̱n kuäär wa yi yɛn ba yi tuk ba yi yɛn. Tha̱a̱ŋ pal kɛ kɛ ŋuɔ̱tkiɛn. Ɛ jɛn dual kɛ white people ro̱o̱l yɛn ca duɔl yɛn lɛ bɛc kɛ kui̱diɛn ko̱ kɛ criminal. Think about mëë ci wä Africa ci na pɛc. Kɛ criminal. Mëë ci kɛn bin nyuuri kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci rɔ transform. That's why ca ŋuɔ̱t ti kɛn lɛl ɛ bɛc kɛ kui̱diɛn. Nɛy ti tekä jiɛɛl kä United States kä Canada kä Australia kä wi̱i̱ white people kɛɛliw mi wi̱i̱ kä jiɛɛl lak a guil ci kä nɛn. A lot of people kɛn the very criminal. Mi cikɛ luny raar dee kɔn puɔt kɔn ɛ diaal ci dee wä lät. Ɛ ŋuɔ̱t. Yɛn kul guic wä nɛ yɛn ji̱ community kɛ yɛn thok duel kɛɛl bia rɔ protect. Bia nɛ kun ŋa̱c duel wal. Bia teacher kun ŋa̱c. Bia politician kun bia ŋa̱c. Bia nɛ diaal lät kä bɛŋ ni bia ŋa̱c. Nɛ tɔn bakɛ protect bɛŋ dhil ti kɛ police nuɔri. Tuk lat dämɛni gu lat ba mɛk cuɛ ram ci loc cieŋdɛ. Gaŋ naath a tet. Ram mi tekɛ la̱t mi di̱i̱t ca jek ni jal baaŋ. Bi jal kɛ security, bi dhil tekɛ your own security, private security, bɛ ji̱ protect. Ku ji̱n ɛ ji̱n target, not only wä bɛ bɛr nɛk, ba ji̱ nɛk Nuäär, there's a lot of criminal. Ɛn society criminal. Ba ji̱ nɛk Nuäär ku bi lɔc bi na te jealousy ku ti kɛ la̱t ti kɛ yio̱w. Ba ji̱ nyɛk. Ba ci muɔr muɔr kɛ riɛk. Ca bä gaŋ ni kɛ bɛr ba ji̱ gaŋ Nuääri. Human being ɛ wal. Kɛ animal. Dual naath ko ba ji̱ lät kä mi jiɛɛp cu dual ko ciɛ bi la̱t. Mi ji̱n näk ran ba ji̱ yiɛn kɛ nɔ ba ji̱ näk system, government. A ji̱n kula dual kɛ naath. Cäŋ cu yiëk Gambɛl make sure ji̱n mi jiɛn kä wɛth kɛ ji̱n Nuäär i̱ cä ro̱o̱ la dhɔra, no. Provide your own security. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔɔdɛ change. Provide your own security. Cu ruac ruac yɛ dan bu jal guam kui̱c yi ɣöö nɛ cɛ ben dhɔra. You have to provide your own security. Jealousy cɛ dit wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guam mi ŋuak mi kui̱ kɛ na ra nyiir ni wi̱c. So mi latdä ɛ kui̱dan kɛ pɛr. Duŋdan kɛ bɛ tëëk ɣɔɔ ni wen ci mi pay rɔɔd click. Tëëk ɣɔɔ cɛ rɔɔd pay click. Tëëk ɣɔɔ ni wen. Tëëk ɣɔn kui̱diɛn cɛ tëëk ɣɔn kui̱dan kɔn la tëëk ɣɔn kui̱dan mɛ a kɔn kul nɛk kɔn kul kɛc. Kä kɛ tëëk ɣɔn thilɛ ko̱r. Tëëk ɣɔn tëëk plan ko biɛm na jɛn ko la ran la ram gɔm bum ba nɛk kɛ kɔn dɛkɛn. Mi ca ŋa̱c i̱ wun a kɛ bath ba na wee ba na wä nɛk. Mi yieth kɔn kɛ bɛr ti thilɛ bɛr go̱r kɔn bi cieŋ kui̱dan. We don't need them. Point blank, we don't need them. The more ca keep gua̱a̱th mɔ bikɛ tal boni kɛn bikɛn kan. Bath ja jiɛn kä lar wee jiɛn kuäär gaŋ ta̱a̱ wee Gambɛl ŋak ja jiɛɛdɛ. Intelligent bia jɛ youth. Mi thilɛ Nuäär ti kui̱c bär kä yieth kɔn kɛ bär. Why bi kɔn kɛ allow kui̱dan? Gua̱a̱th bi kɔn rɔ allow kui̱ banɛ cieŋ kɛɛl ŋot kɛn ben right now tuɔk kɔn beginning. Wec bɛ gua̱a̱k kiɛ bɛ jiɛk. Thilɛ bär mi go̱o̱r kɔn kui̱dan ko intelligent banɛ youth kɛn diaal bikɛ te kui̱ kɛl ko ci kɔn dem trust ko nak ni kɔn. We don't need them. Kä ti kui̱diɛn tin te kä lar kä ɣöth kɛn diaal cakɔ go̱o̱r. We don't need them. Ciɛ dhɔriɛn ni dhɔran. Jɔk kiɛɛr cɔt guut guut luaŋdi wi̱i̱ diaal kɔn cakɔ go̱o̱r thin. They have to leave. The more we kɔn ki bana nɛk. Ko kui̱diɛn. Mi ci kɛn go̱o̱r bi Nuäär te kui̱diɛn mi yieth kɔn bi kɛn Nuäär protect, why bi kɔn protect kui̱dan? Kä lan banɛ ciɛny. Gɔɔydan jɛn dhal kɛ kɔn. Bi kɔn a keep kui̱dan kä nɛ kɛn nɛ kɔn kui̱diɛn why ba kɛ keep. Ɛn ca apply ni wal. Thilɛ mi cɔl i̱ pälikä kɛ jur mi ciɛ Nuäär. Don't even count me kɛ meeting mi lɛ diɛn yɛn thin. Cɛ di thin, count me out. Bi ŋa̱c cɛ di thin. Am yɛn wä nɛk. Thilɛ negotiation kɛ jɛ. Thilɛ peace kɛ jɛ. Point blank. Thilɛ time. Ku lar jɛ kaŋ jɛ jɛ. Gɔɔydan ca loc dɔɔr. Ɛn la ya liŋ. Yɛn thuɔk kɔn Jubɛ kä jɛ nak kɔn nɛ diaal today. Bi kɔn ran, well, bi kɔn ran allow tëëkɛ kɔn kɛɛl, bɛ naŋ intelligent dhɔaariɛn ba kɔn wä thuk kɛ jɛ. Kä bɛ yi wä nɛk bɔ. Thilɛ mi point blank. Gɔɔydan ba lät kä rɔ̱dan kɔn ga Nuääri thilɛ jut mi lät kɔn jɛ. Kɛɛl ma jɛn ba näŋ ni puɔ̱nydɛ cɛ li̱w. Kä kɔn nɛy ti ciɛ rialikä. Bakɛ nyuur la kɔn thil ram mi go̱o̱r nɛy mi tekɛ päl ba you get out before bi kɛn hurt. Jɛn the only way. Dhɔn Nuäär ba clean. Jɛn kɛn diaal dhɔl kɔn South Sudan kɛn diaal nak kɔn. A jɛn nak kɔn nɔ mɔ gɔɔydan. Ca liak kɔn. Banɛ gɔɔydan riɛt Nuääri. Banɛ gɔɔydan riɛt Nuääri. But juɔk diaal nak kɔn thilɛ gɔɔy no more. Wee cieŋ kɛ kɛ banɛ cieŋ kɛ kɛ ko̱ ji̱n mi cieŋ kɛ nɛy di jiäk bi ciɛn in bi dɔp a jɛn bi kɛn understand. Ci bi dee ciaŋ mi gɔaa kä thiec kɛ nɛy ti jiäk ti la raan näk thil forgiveness. Ma banɛ ciaŋ in dɔp a jɛn bi kɛn understand. Ciaŋ te bɛr banɛ use ni puɔ̱nydɛ. Ciaŋ te ja̱ŋ banɛ use. Any ciaŋ te jɛ banɛ use. A jɛn bikɛ liɛŋ kɛ nɛy diaal tin ko ca kɔn throw criminal terrorist. Diɛn ka included kɛ terrorist. A Col Kuɔl. A ji̱n terrorist. Ku you are supporting a system Because of Dinka system. Mi ji̱n ciek mi tekɛ democracy kä cieŋ Western world, how did the system support kä tekɛ Western world? Ɛn ram mi ku Salva Kiir support the criminal. So kɛ kui̱ kɛ nɔmɔ ruacɛ kɛ kui̱ Gambɛla. Ɛn walɛ. Ruacɛ kui̱ Gambɛla. Kɔn banɛ pec banɛ ciɛ. Kɔɔdan banɛ lat kä ro̱dan. Cakɛ tok thilɛ jɛ. Bi ŋa̱c mi ci nuɔ̱ɔ̱r näk bi ŋa̱c we expect the same thing kiɛ even more. Ci a liŋ mëë dan cuɔl nya rɛw rɛw bi tuŋ töl. Ɛn mëë kɔn ŋa̱t la dhol tiani cuɔl nya rɛw rɛw bi tuŋ töl. Bi ŋa̱c ji̱ tuŋ yan min mun dan ci yar ba nyiŋ bi cuɔl. Ci tëëk waŋ ba tëëk kun waŋ. Ci ciöt a töl ba ciöt a töl. Ci nuɛr kɔ nɛk pan kɛ jɛ expect the same thing. Ɛ jɛn ɛ lɛt. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ pälikä. Gɔɔydan banɛ luɔ̱c ro̱o̱dan. Cu nɛ diaal thiek kɔn kɛ criminal. Banɛ use the same style use kɛn against us. Jɛn bi kɛn understand. Bɛr cikɛ nyieth kɛ run in ŋuan ci kɔn ka allow ko bi kɛn kɔn nɛk ko ci kɔn use ni ta̱a̱diɛn ni tekɛ kɛ ko kɔn change kɔn kɛ bi kɛn human being. Ci kɛn go̱r kɛn bikɛ cieŋ la human animal. Ci kɔn ɣönh gua̱a̱, ci kɔn ɣönh kutdiɛn bikɛ ɣöth. Bi kɔn lɛ la cieŋ nuɛɛr in nɛk mɛy ben banɛ nyɔk ɣöth. Bikɛ ɣöth. Kɛ guic kɛ lɛ kɛ human animal, cikɛ human being. Kɛ mi kɛ human being cikɛ dee ɣöth dee kɔn cieŋ, dee kɔn cieŋ kɛɛl kɛ. Jɛn the reason why they lose land. Puɔ̱ny Gambɛla, Gambɛla bikɛ jiɛn thi̱n, Gambɛla city bikɛ jiɛn thi̱n, ci bi te thi̱n. Puɔ̱ny entire Gambɛla region bikɛ kuɛɛth thi̱n. Kɛ ta̱a̱diɛn ɛmɔ. Kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ ker kɛ wec dɔ̱diɛn. We are in 21st century, not in 20th. Kiɛ 19, kiɛ 18th century. Ti kɔn 21st century. Ci do̱ gua̱a̱ tɔt. Do̱ rundi tämɛ kä 21st century. Rundi. Ti kɔn rundi walɛ. 20, 25 years. Ci do̱ 75 years. Bi 21st century bi thop na 22nd century. Riwdiɛn diaal ti kɔn bi cop. Bi cop gat di pay dap today. Bi wul di 75 years. Gat mi dap kɛ walɛ jɛn bɛ thuk kɛ 21st century. Kɛ bɛ cop kɛ 22nd century mi healthy. Cu kɔn i̱ diaal banɛ liw kä 21st century nɛmɛ. Piny cɛ rɔɔdɛ change. Ɛ time ko ɛn wɛ bi waŋdɛ lɛp ko mi cieŋ kɛ criminal i̱ bi use ni language tɛɛ kɛ jɛn bi kɛn understand. Ci mal dee lat bi ji̱n ram mi gɔaa kä cieŋ kɛ nɛy bi näk. Period. Ci mëë lar yɛ cä jiɛn thi̱n cäŋ lat dee Gambɛl. Ko ŋäc ta̱a̱ bär. Cä tam dee weth round table. Ruac ni nyun ruac cun lat kɛn jɛn the same thing bä lat. Ji̱n mi thiëëk mi lɛri kɛ criminal i̱. Ciɛ go̱r bi ji̱n ram mi gɔaa, go̱r bi jiɛɛk i̱ ben ta̱a̱ tɛkɛ bi jiɛɛk kɛ jɛn bi kɛn understand. Yɛn White Army diaal kä Gambɛla Kilil, Gambɛla region. Ɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ ko̱ cia ko̱ tɛr kɛ tetkun kä cia kɛ defeat kɛn na nyuak criminal. Congratulation. Kä ko̱r kɛn a thuɔ̱k. Kä liak mi ŋot ko̱r kä liak thuɔ̱k. Ɛn ɣöö bi wec gɔaa ni ciaŋ la näk ni naath. Ba min jiɛɛk ɛn moc naath kɛ insecurity kɛ run diaal ba eliminate kɛ ko̱r bi tha̱a̱ŋ nath dhil li̱w bi ŋuɛ̈ni li̱w. Kɛ nɛy diaal ci li̱w tok diaal kɛ ko̱r diaal ko̱r ɛ pan ko̱r ɛ pan ɛn mi ba ciöt kɛn diaal kɛn diaal kua̱rkiɛn. Bakɛ keep kä pal ku kɛ tɔ̱ kɛ Nuer hero. Ram kɛ li̱w dɔ̱ŋ tëk kä run ba lath gua̱a̱m gɔaa. Ku ca gua̱n ca näk ca lɔ pith man ca gua̱n näk kuiy. Ba record ba keep kä ram mi ci li̱w whether li̱w thilɛ gat is still ba shame muan jiök ni gatdun ɛ hero. Ba gua̱n lät kä duɔ̱ɔ̱k kɛn man. A jɛn wee bi community bi kulɛ buɔ̱m. Nɛmɛ ciɛ mi lɛl kɛ rurup ciɛ one day. A generational war. Kä kam nan kɛ bɛr. Gambɛla bɛ min kɛ ko̱r ko̱ inar nɛk bi kɔn defeat. Ɛn ɣöö bi Gambɛla bi tekɛ democracy, bi tekɛ rule of law, bi tekɛ ba insecurity ba joc. Bi na kɔn nɛk first. Bi na kɔn nɛk. Bɛrɛ tini wi̱diɛn kui̱. Ci kɔn cieŋ side by side kɛ run diaal dee kɛn ciaŋ mi gɔaa kɛn kɛ kɔn. Ci kɛn ɛ gɔr. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci rɔ a ciëny kɛ nɛnɛ yɛn thok duël kɛl bia kuɛn ni nyiɛɛkun. Kiɛ bia keep ni culture run ci yɛn ciëny na rɔ jɛ. Bi ri ciëny kɛ nɛy di thiek kɛ ji̱ mi gɔaa kɛn kɛ kɛ bia ri kuɛn. Bi culture bä rɔɔdɛ ciëny. A jɛn wee ŋuan kɛ yɛ kä yɛn wee bia tekɛ buɔ̱m. Bɛr ci kɛn dee luɔ̱ŋ a lätni ku kɛ animal ti nhɔk ni rup. Kuɛn kɔn nyiɛkiɛn ci kɛn nyiɛ kɔn kuɛn. Nyiɛkiɛn tekɛ nyiɛ nuɔ̱t kɛ gɔɔy kɛ beauty kɛ lat kɛ ciaŋ. Ni nyiɛ kɔn kɛ dee ku pa̱a̱r ni beautiful. Dee na pa̱a̱r ku bi beautiful bi jek anywhere, any corner of the tribe. But mi cɛ ben kä lat kɛ ciaŋ nyiɛ nuɔ̱ri kɛ ciaŋ mi gɔaa kuur ni bi cɔw ti cɛŋ gɔaa. Nyɛ nuɔ̱ri dee cɔw ti kuɛth. Kä barɛ go̱o̱r ni jɛ bɛ ji̱ kuɛth ɛ kɛn yɛn te gua̱a̱th kɛl. Kuɛth ɛ ji̱. Dee kɛ pa̱a̱r kɛ nyɛ nuɔ̱ri. Nɛy ti ni kɛ ŋa̱a̱ni. Nɛy ti kɔn ŋa mɛk ti bi nuɔ̱ɔ̱r dee kɛn kɔn nyuɔ̱ɔ̱n. Thil nuɔ̱ɔ̱r mi mɛk ti bi na nyuɔk bɛ thilɛ jɛ ci dee jɛk kä ŋa̱t kä fɛnɔ. Ci dee jɛk thil nuɔ̱ɔ̱r mi dee jɛk mi ci ciaŋ bär ci nhɔk thilɛ jɛ dhiro thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Ca kɔn dee nyuɔn nɛy dee kɔn ka pɛɛc bi kɛn nuɔ̱ɔ̱r. Dee kɛn kɔn nyuɔn banɛ nyuɔth bakɛ nyuɔth kui̱ny ŋɔaani diɛn. Ci kɛn wä declare on us, which mean ci kɛn kui̱ny ŋɔaani kɛn declare on them. Ci kɛn wä declare on us, nyuɔth kɛn kui̱ny ŋɔaani diɛn kum ŋi̱i̱c ci di yiëk majority. You cannot declare war. Doctor Abiy ci mi gɔaa cɛ lat bɛ dhil tekɛ ta̱a̱ mɔ ku cɛ lat ca disturb. Na kɛ yiëth ram ca joc bɛ dual. That is a good thing ɛn a la ni wal. I believe cɛ ben kä mɛn a go̱o̱r. Kɛ peace come after the war. Ɛn tämɛ Gambela ba clean up kɛ ko̱r. Ba criminal, Anyuak terrorist ba kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ka buɔ̱p ba kɛ guɔ̱ɔ̱r kä di̱i̱mɛ ba kɛ guɔ̱ɔ̱r any corner kä Gambela region. Ba kɛ guɔ̱ɔ̱r anywhere thil ram leny. Ca go̱o̱r ni gaat kɛnɛ dɔŋ. Ba kɛ jiök gaat kä luny jɔk mi dual yɛn bia kui̱ nuäär. Go̱o̱r kɛ ni criminal tin nyuɔn kɛ na la̱a̱tkiɛn ti lät kä Kilil. Kɛnɛ nɛy ti tɛɛr kɛ ko̱r ti kɛn moc kɛ mɛc kɛn bi na ba kɛ guɔ̱ɔ̱r. Pal kɛ ni bar mɛ ŋa̱ckɛ bar mɛ guayɛ a jiök nyuuri. Cu the key, the ring leader kä kɛ cakɛ go̱r kɛ kɛn nɛy the causative. Duec macnikiɛn bikɛ fail mi wa ring leader kiɛn wakä näk kä cakɛ joc ti gua̱a̱ bi wä thi̱n bi give up. Bakɛ nyuɔ̱ɔ̱th bakɛ ben ŋi̱eec to be real human. Bakɛ ŋi̱eec kɛ ŋuɔ̱t lathɛ kɛ jiɛɛli bikɛ lät ban mi gɔaa bɛ lät bɛ nɛy kɛn lät kɛ. Ba protect. A jɛn wee ba Gambɛl yiɛn kɛ jɛ. Gambɛl bɛ gɔaa cikɛ wi̱i̱dɛ lɛ mɛ na wi̱i̱ ka di cay di a tɛk a buɔ̱ny. Ɛn ŋi̱i̱c jɛ dee police ja thi̱n. Jɛn the same thing ba lɛl Gambɛl kɛ thɛmɛ. Bi ni dial cieŋ peacefully di jiɛn kɛ wee bi jal cuk yay bi ka cay bi a tɛk. Ti dial lat kɛ kɛ tet kɛ bikɛ happen. Ɣöö bikɛ gɔw lat kɛ kɛ tet, ɣöö bikɛ jiɛk lat kɛ kɛ tet. Gambɛlɛ min yɛrɛ thilɛ leadership mi dee na lead mi ruac kɛ na the criminal, the terrorist. Alimitu umɔ derɛ na ruac di kɛ bek kɛ terrorist community. Puɔ̱nydɛ terrorist. Derɛ na lead di. Ni dee nak na thiɛk lo̱k ba yiɛn ni a ŋa̱c kɛ ciötkiɛn. Kuäär a buɔl dee yiɛn. Kuäär wucom dee yiɛn gua̱th dee a na näk thi̱n lo̱k yiɛn kɛ. Kɛ jɛn ni president of Gambela dee ku lo̱k thuɔ̱k di kuɛ criminal kuɛ lɛ keep. Ji̱n mi ku criminal kuɛ keep, you are criminal. You are criminal. Mi keep di criminal, you are criminal. That's why puɔ̱nydɛ criminal. Ko bɛ criminal bɛ prevent ko cak bi yiɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ number one criminal. Ka bɛr ka dee kɛ wec duac mi ŋäc bar. Dee wul guan am bek Western weni kui̱ mi the far west. Mi bi kä Pangak ŋäc Culuk in the same people. Kä Lɔw kä kɔn Ji̱kɛny kɛn ŋäc kɔn bɛr. Ɛŋa dee bar kui̱ bar ɛŋa? Kä ŋi̱eth ɛ ŋi̱eth mi tɔt la car ni wal kui̱ run kɛn muɔl kɛ thaar kɛn generation car kɛn wal tekɛ yio̱w tekɛ lat bɛ go̱o̱r mac bɛ raan nɛk. Cɛ thok. Mɛ tekɛ run diaal teni lat kɛ plan ko bikɛ ko̱r ci rɔ moc kɛ mɛc ko ba kɔn nɛk. Ɛ ŋi̱c kɛn nɛ pua̱nykiɛn cɛ kɛn kɔn bi defeat. But ko kɛ terrorist in mind, in nature. That's why they think like that. Car kɛn wal ko mi ji̱ ba tekɛ mec ti nyɔŋ wan tekɛ dee ba woc a thuɔk ba mɛr bɛ kɛ thuk. Korean jaani kɛ dee kɛn kaani ni di kɛn ŋi̱i̱c kɛ run diɛl kaani. Ca wi̱i̱ kɛn waŋ kiɛ rɔ bar. Kɛ kɛn ni nɛ kɛ run dee kɛ ko̱r. Where are they? Ɣöö cikɛ ji̱ ko̱o̱r kɛ terrorist. Ram mi terrorist ci gua̱n ko̱o̱r. Ko̱ cɛ naath li̱i̱pɛ mi cɛ naath nɛn kɛ wi̱c jiɛt ɛ kɔt bi naath bɛ rɔɔdɛ bar. Mi cia tɛth piny loc yɛn jɔk bɛ lɔl ben kɔɔrun bɛ yɛn näk bɛ nɛ ŋuan näk bɛ rɔɔdɛ ba. A jɛn ko̱r yɛn. Mi la ya thuuk ɣöö area ni kiɛn ti cieŋ thi̱n ba kɛ destroy kä bɛ na cieŋ thi̱n ci na mal jiɛn thi̱n kä ba kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn gua̱a̱m ŋa̱c kɛ location ti ɣöö cuɔth thi̱n jiɛ pa̱a̱m ba kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ White Army. Gambela Special Force ba kɛ terrorize ba kɛ näk. So dɔ̱diɛn ɛ näk kɛ kɔn wi̱i̱ tekɛ mec diaal tekɛ dey. Tha̱a̱ŋ na thil kɛ lat information. For sure ko information la ka go̱o̱r nɛy ti kä social media ko jɛn jɔbda. Ba public kula, ba kula ŋiɛc. Ba na educate kä mɛ lɛ rɔɔdɛ. Bɛr mi tekɛ dey diaal ti dey kɛn thukɛ ni mec. Kuakä pan regime ti kä Juba Salva Kiir jɛn moc kɛ mec jɔ. Ɛn point de personal takɛ lat information jɛn dee ciɛr na. Kuakä pan regime ti kä Juba jɛn kul dee kɛn ti kɛ thuk bek kɛ Pochalla. Last 2 years ago kiɛ year and a half, a ko luɔl la liŋ around special envoy kä around security kä Salva Kiir kä advisor. Duɔl kɛ bär kɛ teleconference kɛ laŋ mi ca la̱rɛ my best friend. Ji̱ kɛn mec kɛ regime ti kä Juba Salva Kiir jɛ moc bär kɛ mec ko ba Nuɛri wä terrorize kɛ Gambela. Ku regime dual kɛ Nuɛri, Nuɛri wä tekɛ power kä Ethiopia kɛn yɛ threat. Which mean tekɛ Nuɛri Ethiopia ci kɛn go̱r ca insecurity ca create through Anyuak. A jɛn yɔ̱ŋ a bɛr ko ban mi kɛp ji̱ ko̱r tekɛ power dädiɛn mi ŋɛɛth ciɛ power. Power yɛn tekɛ kɛ ciɛ duŋdiɛn kärɔ mi wi̱c kɛn jɛ kä Juba. Tekɛ kɛ dey di cäŋ yieth kɔn 24/7 tekɛ dee thuɔ̱k. Ko kua provide regime ko bia Nuɛri keep busy kä Ethiopia. Tɔ diaal ŋa̱c kɛ Nuɛri kɔn ji̱ social media mɛn Nuɛri kiɛn dee politician ŋa̱c kɛn. We knew this. Mi la liŋ jɛ bi kɔn bɛ näk jɛn the same thing jäl kɛ bär. Lakin bɛ däk piny ko lo̱k ro̱o̱diɛn. Cakɛ train ci kɛn tekɛ meeting kɛ liŋ ro̱o̱dun. Yɛn jɛ bi nɛy moc kɛ mec bia lo̱ terrorize. Yɛn bär Ethiopia bia Nuɛr kui̱ mi bia terrorize. Ɛ diɛl mi ca tha̱a̱ny ca bär moc kɛ mec kɛn jɛ bi nɛ jɛn kulɛ wec ba gat kɔn attack ba gat kɔn page kä nak kɔn ba na näk in big number. Ɛ regime ti kä Juba. Mi ken ni mi liŋ regime te Juba nɛ kɔn ci kɔn tieth kɛ bɛr kärɔ. Tieth dɛ kɛ ko̱r bi kɛn ben nɛy tɔt kɛ mɛy ti ji̱ ŋuan kɛ go̱r kɛn ko̱r ko bar mɛ ciɛ go̱r bi yieth ji̱ bɛ ji̱ jut kɛ go̱r ko̱r. Ciɛ jɛn kä rat tekɛ power diɛn mi ŋɛɛth. Nɛmɛ ŋi̱n yɛ gɔaa. Ɛn dɔ̱diɛn bi ŋa̱c mi gui̱i̱c jɛ wä rom diaal ji̱ kɛ lɛn bɛri kɛn kan wä rom diaal kɛ wä rom kɛ lil ji̱ wä rom ya kɛ lil cikɛ ben kä Gambela. Ca lɛn am nyuak zun kɛ liw lɛn kɛ liw ci buny kɔk. Wä rom ni jɛ lɛ kɛ bɛr kɛɛl kɛ wä mi ji̱ kɛn Gambela bɛ observe. Ca ŋa̱c majority kɛ Nuɛri mi ji̱ kɛn waŋdan ni guic Nuɛri kɛ real human. Lɛn issue kä Nuɛri ca touch. Ci kɛn na bi guic ca wä nɛy kɛ danger. Banɛ kul, banɛ Gambela kul destroy di. So kɔn barɛ gɛŋ nu, barɛ gɛŋ bɛr. Bɛr baŋ lɛl a pray ni kɔn banɛ keep leadership. Ɛn kul min bi leadership jiɛn kä bar bɛ wä kä bar. Ku romani kä tin tekä Gambel ku ram mi te wi̱i̱ kɔam ram dhɔaariɛn gatdiɛn. Da̱a̱p in tɛt kɛ kä Ethiopia kä Anyuak zone wëë kä kɛ. Kɛn leadership a ca käm Nuääri ba nyin kɔn ba block ni tin tekɛ vision. Ŋäc kɛ run kɛnɛ muɔl kɛ. But ni tin kɛn ni ban youth. A jɛn kul guic yɛ ku lɛn ci kɛn kam buny. Ɛn kɛ lil mi ciɛ duŋ bunyni dee raan ben kɔ bi cieŋ kä Gambela ci ma dee raan cieŋ go̱r bä mi nuɛr jiɛk bä cieŋ kä Oromia kɛ lil. Di cieŋ kä Gɔrɛ, di cieŋ kä Matu, di cieŋ kä Adis, di cieŋ ɛn city kä Oromia kɛ lil. Cɛ mi ni bu cieŋ thin bi lɛn bi kan ki bu lɛt kä parliament. Ku ciɛ dee luɔ̱ŋ whether in bar kɛ jin wä ci thɛrɛ. Min bi buny kɛ jɛ Oromia ni in big number ɛ lɛn gua lɛn Gambela ɛ lɛn mi gua. Ya lɛn bɛr jɛ riw di kɛn kɔk kɛ liw. Min a jiɛn kɛ thurbil kä downtown Gambela wi̱i̱ kɛ airport naŋ kɛ airport bi jɛ kui̱c kɛn cam kɛn cuec kɛ buny. Ci kɛn kɛ buny kɛ liw mi wi̱i̱ kä a buɔp kɛ liw yiër gua dhɔr gua tek lɛn ci kɛn kɛ buny. Yiëth ni kɔn kɛ buny mec ni ŋuan jek bɛr kɛ buny. Orom ni ci Orom diaal, Orom diaal ɛn go̱r ba Gambela ba mac. Kɛ ɣöö kui̱ kɛ run ɛ kɛn dɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ Orom ni kɛ wän kɛn kɛ Nuääri. Kä ci kɛn ŋäc Orom ni ci Ci kɛn bä nhɔk kä ci kɛn Nuɛɛri nhɔk. But cikɛ ben kɛ division. Bi nɛy ti cieŋ ɛ Bär ciɛ dɛk kä ro̱diɛn gɔw ni Bär, bi nɛy cieŋ ɛ Nuɛɛri ciɛ gɔw ni Nuɛɛri. Ɛ politic kac. Politic ɛ danger. Mi kui̱ wurɔm rɔ ŋäc kɛ thok Nuɛɛri ba thok Nuɛɛri mi go̱o̱r. Ɛ wee ko ba lɛn ba kulɛ kan ko bi Nuɛɛri kulɛ thia̱y wurɔm ni ŋäc kɛ thok Nuɛɛri kɛ nɛɛkɔ. Ni ma ci lɛt kä 21st century. You don't need this. Ŋäc kɛ thok Nuɛɛri ni ŋuan ti Nuɛɛri ŋäc kɛ thok wurɔm ni ca yɛ moc kɛ lɛn kɛ wurɔm ya kɛ lil. Ɛn thɛɛr ɛn no. Ŋäc Amharic gɔaa wër kä Amharic kɛ lil ba yɛ moc kɛ lɛn kɛ ŋäc Amharic. Now. In the same thing, mi ŋäc thok Nuɛɛri, la nyɛ kɛ thok Nuɛɛri, ŋi̱i̱c na kä university, kiɛ ŋi̱i̱c kɛ thok Nuɛɛri class ba kɛ lɔ mbac. I don't care. Ɛ language go̱o̱r ni jɛ bɛ ŋa̱c cu mi ti Nuɛɛri ŋa̱c kɛ thok Amharic, ŋi̱i̱c gat buny ni kɛ ram mi cɔal. That's the political. Ku ca ŋa̱c Nuɛɛri la ka convince kɛ thokdiɛn, mi ŋi̱i̱c thokdiɛn, Nuɛɛri bi kɛ ni nhɔk. Mɛ ram bi ku bɛ yɛ bɛ näk. Lɛn danɛ lɛn mi tɔt kɔn ji̱ Gambɛlɛ diaal, Gambɛlɛ kɛ lilɛ very small. Mi ruac ji̱ kɛ future generation ɛ too small. Ca buny dee bɛ allow bik bi na bɛ da̱a̱k kɛ political mi jany jany. Ɛ ɣöö Gambɛlɛ thilɛ intellectual ci na rɛ da̱a̱k tribally. Kɛ kuɛ wi̱i̱ jɛ tekɛ bär. Ŋi̱c kɛn yuri bi lath jiɛ jiɛp te bi math kɔaŋ. Kɛ luk dukɛ Nuɛɛri, Nuɛɛri jiäk. That's why ji̱ kɛ rɛ thiäŋ buny. Cikɛ te wi̱i̱ kɔam ŋäc jɛ thok buny more than any raan. Piɛth jɛ wä rom ni mɛ kui̱. That's why da̱a̱p te kɛ Gambɛlɛ kɛ lil kɛ luk ɛn ley diaal kɔn kɛ buny wä rom ni tin kuɔlɛ cam. Number one target wä ban Nuɛɛri ba keep leader, ca ba kam leadership. A jɛn lät kɛn kɛn buny diaal thilɛ Nuɛɛri mi kam kɛ leadership. A cäŋ mi ciek mi jiɛn bi kɛn design a nyuak kɛ diaal. Kɛ kui̱ köö jɛn wee bi kɛn lɛn kulɛ kan kɛ jɛ. Thil Nuɛɛri mi ca mɛn kuany kɛ Gambɛla. Until now ni mi te mɛ lɛth thin ba ku kuany ku ne ram a ba cuuth. La ji̱n a ba kam gua̱a̱th tɔt run da̱ŋ rɛw kɔr bär. Ba i̱ woc yɛ ba bar ba appoint. La appoint ni bar kä parliament thil Nuɛɛri ca appoint yet. Gɛ la tut kä guun ni raan. Ca car jɛ. Gat diaal yɛ kɔn. Kä ba̱a̱y ni ba i̱ ka̱m run da̱ŋ rɛw run diɔ̱k ku jiɛɛn. Ɛŋuɛn kɛ la tut jɛn jiɛɛn ɛlɔ̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ ŋa̱c ci yieth ni kɔn kɛ bɛr 100% yieth kɔn kɛ two prong. Wä rɔm mi ni tin go̱r kɛ lɛn kɛnɛ regime ti kä Juba mi lo̱k Nuɛɛri kä Gambɛl. Nɔmɔ biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa jɛn thuk kɔn guic a kɔn thuk Gambɛl. Kɛn ni ŋa̱c kɔn kap ko̱r mi nan ku ŋa̱c ci na ben ni ci na ben ni ku kuth thony yɛ ben ni. Last 7 years ɛn ci ŋa̱c na ben näk. Mec tëë kɔn kɛ ŋuɔ̱t kɛ regime, ŋuɔ̱t kɛ regime kɛ ba Nuɛɛri bakɛ bi destroy. Regime lo̱k ji̱ keny, particularly ji̱ keny ka jakä ko̱r dan during the 80s. Ba kɔn.